Aleluya, puede sentarse en esta tarde. You may be seated in this afternoon. Gloria al nombre de Jesús. Praise be to the name of Jesus. Quiero hablarte con este tema. I would like to speak to you with this topic. Jesús es nuestro descanso. Jesus is our rest. Jesús es nuestro verdadero descanso. Amén, amén. Jesus is our true rest. Todos nosotros sabemos lo importante que es el descanso. Amén. We all know how important it is to rest. Nuestros cuerpos, our bodies, día con día hacemos actividades. Day after day we do activities. Trabajo, escuela, work, school, etcétera. Etcétera. Y al llegar cierta hora nuestro cuerpo nos empieza a decir. And coming to a certain hour our body starts to tell us. Ya es hora de descansar. It is time to rest. ¿Y cuántos amamos descansar? And how many love to rest? Es tiempo de irnos a nuestra camita. It is time for us to go to bed. Es tiempo de ya quitarnos los zapatos. It is time for us to take off our shoes. Es tiempo de echarnos un regaderazo. It's time to take a shower. E irnos a descansar. And go to sleep. Aún el showering ourselves. Aún bañándonos nos da descanso cuando dices amén. Se siente bien. Amén. Se siente bien. Amén, amén. Ya está descansando. Now we are resting. Oh, gracias a Dios por ese tiempo. Thank you, Lord, for this. Gracias a Dios porque nos permite ir a dormir y descansar. Thanks to the Lord because He permits us to go to sleep and rest. Algunos de nosotros. Some of us. Es el momento en que nos acordamos de dar gracias a Dios. It's the time that we remember to give thanks to the Lord. Gracias que ya se acabó el trabajo. Thank you for this day that is over with work. Ya no tengo que lidiar más con mi patrón. I don't have to worry about my boss anymore. Ya no estoy en la escuela con los maestros y la presión. I'm no longer in school with the pressure of the teachers. Estoy descansando. I am now resting. Espero que no haya muchos de esos en este lugar. I hope that there is not many of you. Que nada más se acuerden de dar gracias a Dios cuando están en la cama. That only remember to give thanks unto the Lord when you're in your bed. Aleluya, hay que darle gracias a Dios en todo tiempo. Amén, amén. Praise to the Lord at all times. ¿Cuánto dicen amén? Amén. Sin embargo, muchas veces nos vamos a dormir. Even though sometimes we go to sleep. Descansamos nuestro cuerpo. We rest our bodies. Algunas veces bien. Sometimes good. Algunas veces despertamos no muy descansados. Sometimes we wake up not too rested. Porque tal vez no pudimos dormir bien. Because maybe we weren't able to sleep well. El perro estuvo ladrando. The dog was barking. El calor estuvo exhaustivo. The heat was excessive. Yes. Y no podemos descansar bien nuestros cuerpos. And we can't rest our bodies well. Y despertamos en la mañana. And we wake up in the morning. Con la triste realidad. With the sad truth. Para muchos de nosotros. For most of us. De que aunque no hayamos descansado bien. That even though we didn't rest well. Gusto de verte, hermano Gabriel. Good to see you, brother Gabriel. Para que rime. Tenemos que seguir y volver a ir a trabajar. We have to keep on going and going to work. ¿Cuánto dicen amén? Let me say amen. Y vamos al trabajo. We go to work. No muy descansados. Not too rested. El cuerpo tal vez todavía fatigado. Your body still weary. Pero gracias a Dios que nosotros, thanks to the Lord for us, hemos encontrado un verdadero descanso. We have found a true rest. Hemos encontrado un verdadero descanso. We have found a true rest. Que aunque nos sintamos cansados, even though we're tired, oramos en la mañana. We pray in the morning. Y a veces tengo la oración así arrastrando los pies y las manos. Sometimes I come to the prayer. Dragging my feet and I feel so tired. Me siento tan cansado. Me acabo de despertar. I just woke up. I don't even want to talk. Honestamente, I'm like, oh God, I'm gonna have to pray this morning. Honestly, estaba pensando que tenía que orar esta mañana. A veces casi se me da gusto que vengo un poquito tarde a la oración. Sometimes it even gives me joy. I'm being honest with you. Estoy siendo honesto con usted. Porque ya cuando llego tarde, because now when I come late, el hermano Manuel ya está dirigiendo la oración. Well, no, it's already being the prayer. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Es que me siento cansado, honestamente. Es que I feel tired. No sé si sea porque hablo tanto, predico a veces tanto. I don't know if I talk a lot. A veces tengo oración deseando ya no hablar. Entonces es una prayer. Pero algo le digo en esta mañana. But I tell you something in this morning. O en esta tarde. Or in this afternoon. Cuando vengo en la mañana. When I come in the morning.
Dios empieza a darme un descanso. The Lord starts giving you rest. I get here. Llego aquí. A veces el hermano Manuel todavía empieza la oración. And the brother's like, this prayer's not. Están en las peticiones. They're ready in petitions. Pero ya siento la presencia de Dios. But I already feel the presence of God. Ya comenzamos a orar. When we start praying. Y aunque esté cansado mi cuerpo. Even though my body is tired. Encontramos el verdadero descanso. We find the true rest. Encontramos fuerza, no sé de dónde. We find the strength. El Señor empieza a tocar mi vida. The Lord starts touching my life. Señor empieza a moverse. Gracias a que Él es nuestro verdadero descanso. Thanks to Him that He is our true rest. Por eso su palabra nos dice en esta tarde. This is why His word in this afternoon tells. Oh, aleluya. Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados. Come to me all who are weary and burdened. Y yo os haré descansar. And I will give rest. Cuando usted se sienta cansado. When you feel tired. Cuando las horas de sueño no le quiten el cansancio. When the hours of sleep does not. Cuando por más que duerma su preocupación no se vaya. The more you rest, even though you rest. Ya sabe la respuesta en esta tarde. You already know the answer. Venga al Señor Jesucristo. Amén. Él es el verdadero descanso. Él es el que te va a hacer descansar. No importa el problema que tú tengas. He will want you to rest. Oh, praise God for this truth. Alabado al Señor por esta verdad. Cuando más cansados estamos, when we are most tired, invocamos el nombre que es sobre todo nombre. Amén, amén. Over all names. Y recibimos descanso para nuestra. And receive rest for our soul. Nuestro cuerpo como que recibe un toque especial. It's like our bodies receive a special touch. Como que el Señor nos pone una inyección. Like if the Lord gives us an injection. De fortaleza. ¿Cuándo me están siguiendo? Amén, amén. Si el mundo te ofrece cosas temporales. See, the world gives you temporary things. Offers. El mundo ofrece cosas para descansar. The world offers you things to rest. Cuando la gente no puede dormir, when people can't sleep, le dan pastillas para dormir. They give them pills to sleep. En otras palabras, droga. In other words, drugs. Los droga para dormirlos. Cuando la gente, when people necesita descanso, need rest, le dan drogas para que encuentre un descanso temporal. They give them drugs so they can have a temporary rest. Algunos optan por tomar alguna bebida alcoholizante. Some people refuge themselves to drink something alcoholic. Algunos se refugian en musicoterapia. Some refuge themselves in music therapy. Para encontrar algún tipo de descanso. To find some kind of rest. Algunos necesitan una nueva amistad o amorío. Some of them need a new friend or a new love. Para encontrar algún tipo de descanso. To find some kind of rest. Y si usted entendiera espiritualmente estas personas, if you would understand these people spiritually, lo que están buscando es un descanso para sus vidas. What they're looking for is a rest for their lives. Lo que están tratando de descansar. They're trying to rest. No encuentran paz en tu interior. They can't find peace within themselves. Están deseando descansar. They are desiring to rest. Se van a terapias médicas. They go to therapies, medical. Se van y buscan soluciones temporales. They go and find temporary solutions. Cosas que los hagan sentir un poco mejor. Things that are going to make them feel a little bit good. En realidad es que la gente está cansada. Amen. The reality is that people are tired. En realidad es que la gente ha probado todo. The reality is that people have tried everything, but they're tired. Pero nosotros sabemos lo que realmente funciona. But us, we know what really works. Y gloria a Dios. Señor Jesucristo. Amén, amén. Gloria a Dios. ¿Cuántos alaban al Señor esta tarde? Amén, amén. Oh, mire la palabra de Dios lo que nos dice. Oh, look what it says in the word of the Lord. En el verso 25 dice, en aquel tiempo. In the verse 25 it says. Respondiendo Jesús dijo. Responding, Jesus said, te alabo, Padre, Señor del cielo y la tierra. Escúchame bien. I praise you, Father, Lord of heaven and earth. Porque escondiste estas cosas de los sabios.
Because you have hidden these things from y de los entendidos and the learned. Y la revelaste a los niños. And you revealed it to the little children. Y si hay mucha gente que tiene mucho dinero. See, there's a lot of people out there that have a lot of money. Mucha sabiduría. A lot of wisdom. Pero no pueden entender esa verdad. But they can't even understand this truth. Que el verdadero descanso that the true rest se encuentra en Jesucristo. Amén. Lo que no entienden es que el verdadero descanso what they don't understand is that the true rest no está en las cosas materiales. It is not in the material things. No está en las cosas de este mundo. It is not in the things of this world. Sino está en el Señor Jesucristo. Amén, amén. Alabado sea el nombre del Señor. Amén, amén. Por eso alabamos al Señor. Por eso bendecimos al Señor. Por eso le damos gloria al Señor. Amén, amén. Porque hemos experimentado el verdadero descanso. Gloria a Dios. Cuando dicen amén. Amén. Eso Dios that God lo ha revelado a nosotros. Has revealed it to us. Qué bendecidos estamos, ¿sí o no? Amén. Qué bendecidos estamos sin conocer esto, ¿sí o no? How blessed we are to know this. Mucha gente quisiera lo que usted y yo tenemos. A lot of people want what you and I have. No lo entienden. But they do not understand. No lo han entendido. They have not understood. El Señor lo ha ocultado. The Lord has hidden it. Tal vez por su incredulidad. Maybe because of their unfaithfulness. Por eso Jesús les habló a los judíos en parábolas. That's why the Lord spoke to the Jews. Porque no habían creído. Why have they not believed? Les empezó a hablar en parábolas para que entendieran menos. He started speaking to them in parables. Por su dureza de corazón. Because of their heart, the hardening of the heart. Por su dureza de corazón. The hardening of the heart. Pero a nosotros que hemos creído. But unto us who have believed. Gloria a Dios. A nosotros que hemos reconocido al Señor como nuestro Salvador. But unto us who have believed that the Lord as our Savior. A nosotros que hemos aceptado a Cristo en nuestro corazón. For us who have received Christ in our hearts. Dios nos revela estas verdades. Jesus reveals this truth. Dios nos revela esta palabra. Amén, amén. El verdadero descanso se llama Jesús. Amén, amén. El verdadero descanso se llama Jesucristo. Amén. Jesus Christ. Gracias. ¿Cuántos aplauden fuerte a Él? Oh, gracias, Jesús. There are so many people out there. Hay mucha gente allá afuera. Looking as crazies for some rest in their souls. Buscando un descanso en su alma. Están tratando todo. They're trying everything. Everything. Todo. Cosas nuevas. New things. Drogas nuevas. New drugs. Placeres nuevos. New pleasures. Cosas materiales. Material things. Nada funciona. Nothing works. Diga conmigo, nada funciona. Say with me, nothing works. Diga conmigo, nada funciona. Say with me, nothing works. Nada funciona. Nothing works. Lo único que funciona. The only thing that works. Es la palabra de Dios. It's the word of God. Es el Señor Jesucristo en nuestras vidas. It's the Lord Jesus in our lives. Dice el verso 26. Verse 26 says. Sí, Padre. Yes, Father. Porque así te agradó. For this was what you pleased. Que sí le agradó a Dios revelarlas a nosotros. To reveal it to us. ¿Qué somos nosotros? Who are we? ¿Quiénes somos nosotros? Who are we? Tal vez no somos nada ni nadie. Maybe we are nobody or nothing. Tal vez no tenemos dinero ni fama ni fortuna. Maybe we don't have fame, fortune or money. Pero así le plació a nuestro Dios. But that's how the Lord pleased. Le plació revelarlas a nosotros. He pleased to reveal it to us. ¿Cuántos se regocijan con amén, amén. ¿Cuántos se regocijan con esta verdad? Gloria a Dios. Usted sabe la combinación. You know the combination. Usted tiene acceso a la gracia de Dios. Usted tiene el código para entrar. Gloria a Dios. Usted tiene la clave para sacar dinero del banco. You gloria a Dios. The password, PIN number, to enter into his. Don't you go to the bank, Oscar? When was the last time you went to the bank? You use the PIN number nowadays. Usas el número de PIN to access your account. Cuentas. How good is that, isn't it? Qué bien es eso. We have the PIN number. Tenemos el número. Every time we get money.
Cada vez que necesitamos dinero, vamos al dueño del oro y la plata. We go to the Lord of the Señor, no sé cómo, pero me tienes que ayudar. I don't know how, Lord, but you have to help. Señor, necesito un trabajo. Lord, I need work. Señor, necesito bendición. Lord, I need blessing. Y entramos directamente. And we go in. Porque sabemos la entrada. Because we know the entrance. Sabemos la puerta. We know the door. Es el Señor Jesucristo. It's the Lord Jesus. No andamos como en laberintos perdidos. No andamos buscando en otra parte. We are not looking anywhere else. Sabemos la puerta. We know the door. Tenemos acceso. We have access. Al trono de gracia. Trono de gracia. Tenemos acceso. We have access. Al trono de misericordia. Amén. Tenemos acceso. We have access. Al trono de perdón. Gloria a Dios. Cuando fallamos, when we fail, sabemos a quién pedirle perdón. Amén. Encontramos descanso. Amén, amén. Oh, thank you, Jesus. Oh, gracias, Señor. Gracias por perdonarme, Señor. Amén, amén. Se siente ligera. And it feels light or burden. Cuando dicen amén. Amén. Cuando estamos necesitados, when we are in need, sabemos a dónde ir. We know where to go. Estamos enfermos. We are sick. We know he's a doctor, the doctores. Sabemos que es nuestro doctor. Aleluya. Alabe al Señor Jesucristo. Amén, amén. Alabe al Señor Jesucristo. Praise the Lord. Yo no sé usted, pero yo estoy contento de conocer esta verdad. Amén, amén. Yo no sé usted, pero yo estoy contento de que alguien me predicó esta palabra. Amén, amén. Yo sigo creyendo esta palabra. Gloria a Dios. Cuando yo vine a Cristo hace 16 años, when I came to Christ 16 years ago, cargado, loaded, cansado, tired, sin esperanza, without any hope, vine al Señor Jesucristo, no te adores, Oscar. I came unto the Lord Jesus, y Él me dio descanso, and He gave me rest. Todo lo que había probado no había funcionado. Everything I had tried did not work. Drogas, alcohol, etcétera. Drugs, alcohol, etc. No había funcionado. It did not work. Pero él sí funcionó. But he did work. Dios. Su palabra fue efectiva. His word was effective. Su palabra fue medicina. His word was medicine. Él es el descanso verdadero. Amén. Él es lo que todos nosotros necesitamos. That's what we all need. Y él está aquí en esta tarde. And he is here this afternoon. A él le agradó estar aquí en esta tarde. And it pleased him to be here. Él está donde dos o tres se reúnen en su nombre. Amén. Él está donde alguien clama, Él responde. Gloria al nombre de Jesús. Gloria al nombre de Jesús. Verso 27 dice: todas las cosas me fueron entregadas por mi Padre. Verse 27 says: all things have been commanded to me by my Father. Nadie conoce al Hijo. No one knows the Son. Sino el Padre. Except the Father. Ni al Padre conoce alguno. And no one knows the Father. Sino el Hijo. Except the Son. Gracias a Dios. Thank the Lord. Gracias a Dios por esta revelación. For this revelation. Que hoy nosotros entendemos. That we now understand. Que Jesús y el Padre uno son. That Jesus and God. Que Jesús era Dios con nosotros. Amen. Gracias a Dios por esta revelación que nos ha dado. Thanks to the Lord for this revelation. Que el nombre de nuestro Dios es Jesús. The name of our Lord is Jesus. Gracias a Dios, aleluya. Thanks to the Lord, hallelujah. Porque si alguien conoce al Padre, because if someone knows the Father, es el Hijo. It is the Son. Y si alguien conoce al Hijo, Son, es el Padre. It is the Father. Porque uno son. Because they are one. Porque uno son. Because they are one. Porque son. Porque no hay Dios sino un solo Dios verdadero. No hay nada que sea oculto. There is nothing hidden. Gracias a Dios por su palabra. Thanks to the Lord for y dice la Biblia. And the word says. Y también aquellos a quien el Hijo lo quiere revelar. And unto the whom the Son wants to reveal to. El Hijo. The Son. Lo quiere revelar. Wants to reveal it. El Hijo, quien es la palabra. The Son, who is the Word. El pan de vida. The bread of life. La palabra hecha carne. The Word made flesh. El verbo hecho carne. The Word made flesh. Es Jesús. It is Jesus. El que está aquí. Who is here. En este mismo instante. In this very moment. Abriendo nuestro entendimiento. Open our understanding. Todo lo que necesitas. All you need.
Es Jesús en tu vida. Is Jesus in your life? ¿Estás cansado, cansada? Are you tired? Necesitas dejar a Jesús entrar en tu vida. You need to let Jesus come into your life. Habrá alguien que diga un amén en esta hora. Amen. Habrá alguien que quiera revelación de Dios en esta hora. Someone revelation in this hour. Si alguien busca descanso, if someone looking for rest, necesita dejar a Jesús entrar en su vida. You need to let Jesus come into your life. Jesús es maravilloso. Jesus is wonderful. He knows everything. Él conoce todo. He knows exactly what we are going through. Él sabe exactamente lo que estamos pasando. Él sabe si a alguien le duele la cabeza. He knows if someone's hurting from their head. El pie. The foot. El corazón. Heart. Él sabe si necesitas un trabajo. He knows if you need a job. Si necesitas fortaleza. If you need strength. Si necesitas revelación. If you need revelation. Él sabe todas las cosas. He knows all things. Por eso Él en su palabra lo dejó escrito. This is why in His word He had let it. En el verso 28 son palabras de nuestro Señor Jesucristo. In verse 28 it's words from our Lord Jesus. Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados. Come unto me, all who are tired and weary. Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados. Come to me, all those who are tired and weary. Oh, Él está diciendo directamente a alguien en esta tarde. Ven a mí si estás trabajado y cargado. He is saying it to someone directly. Come to me. You've been trying everything possible out there. Has tratado todo posible allá afuera. You've been trying to do it on your own. Has tratado hacerlo en tu mismo. You've been trying to feel the same without God in your life. Has tratado de sentirte lo igual sin Dios. It's never going to be the same. Nunca va a ser lo mismo. Jesús es el camino. Jesus is Él es la verdad. Amen. Él es la vida. Amén, amén. Ven a Él y Él te hará descansar. Go to Him and He shall give you rest. Él lo dijo en su palabra. He has said it in His word. Si alguien está trabajado y cargado. If someone's tired and weary. Oh, qué fácil es cansarnos. Oh, how easy it is for us to get qué fácil es cargarnos. How easy it is to get weary. You see, el enemigo va poniendo piedritas en nuestra espalda. Señor, lo reprenda. Señor, lo reprenda, el enemigo va poniendo little things on your life. Va poniendo cosas chiquitas en tu vida. Pero de piedrita en piedrita. But from rock and rock. Se va llenando esa carga en tu espalda. That burden is being filled. Little things. Cosas chicas. Simple things. Cosas sencillas. Another little simple thing. Otra cosa sencilla. Yo ahora que fui a la Isla Catalina con mi familia. Today I went, or the time that I went to the Catalinas with my family. Empecé a recoger piedritas. I started getting pebbles. Una piedrita. One pebble. Otra piedrita. Another pebble. Cuando menos sentí ya había llenado un bote de un vaso de esos de pues 20 onzas. Before I knew it, I filled up a 20 ounce. Y estaba pesado. It was already heavy. Era un Starbucks cup. Era un vaso de Starbucks. Y lo llené, lo tapé. I filled it up and I. Mi esposa pensó que era un vaso así, lo agarró y dijo, wow, ¿qué es esto? And my wife thought it was a regular cup and she said, wow, what is this? Se sintió bien pesado. It felt really heavy. Eran todas las pedidas que estuve buscando ahí en el fondo del mar, de la orilla. Como tres pies de profundidad. Esta historia, ¿verdad? Tenía que decir esas cosas. Un día antes de la noche estuve mirando la televisión. The night before I watched a documental de tiburones. ¿A quién se le ocurre mirar documental de tiburones? Who un día antes de meterse al mar. Watch a documentary of sharks before, one day before going. Ah, pues todos los ataques de tiburones, el tiburón blanco, el tiburón martillo, el tiger shark, and all those kind of sharks. And I was looking at all these attacks, el tiburón, todos los tiburones. Una noche antes de meterme al mar. A night before going into. Y al día siguiente voy con mis hijos, vamos a snorkeling ahí en la orilla del mar. And the next day we went usando at the side of the. Y cuando uno empieza a aprender a respirar como que agarra una confianza. And when one starts to learn how to breathe through that, you start gaining confidence. Respiras con tu boca. You start breathing through your mouth. Y empecé a buscar piedritas y todo bonito. And I started looking for pebbles and everything nice. Y luego quise ir más profundo. And I wanted to go deeper. Y empecé a ir más profundo. And I started going deeper. Va agarrando confianza. I started gaining more confidence. Cuando de repente dejé de ver las piedras. I started seeing the rocks. Se miró más oscuro. It looked darker. Me acordé de los tiburones. I remember about the shark. Oh my Lord. Oh, empecé a nadar hacia la orilla. I started
genera turbo. Hay un video, le recomiendo que no lo mire. Llegué a la playa y todavía seguía moviendo los pies en las aletas. Estaba ya así, esta profundidad, todavía yo quería nadar. I was in certain depth, but I wanted to keep on swimming. Me paniqué. I panicked. Pero el caso estaba yo en lo pesado de la carga, amén. I was thinking of the weight. I'm going back to the subject. Okay. Voy viendo para atrás al... La carga. La carga. Empieza con una piedrita. I started going on the pebble. Otra piedrita. Another pebble. Otra piedrota. Y el enemigo nos quiere cargar. And the enemy wants to nos quiere tener como aquella mujer encorvada. He wanted to have us like that woman that no was, quiere que volteemos al cielo. He doesn't want us to see the sky. No quiere que volteemos a la cruz. He doesn't want us to see the cross. Nos quiere tener encorvados. He wants to have us hunched. Nos quiere tener ahí viviendo esa vida miserable. He wants us to have that miserable life. Comiéndonos el polvo de la tierra. Eating the dust of una the... vida miserable sin sentido. A miserable life without oh, qué cansado es estar en esta posición mucho tiempo. How weary it is to be in oh, qué cansado es vivir mirando siempre hacia abajo. Oh, how weary it is to qué cansado es vivir siempre en esta posición. No puedes mirar hacia el cielo. No puedes mirar hacia el Creador. Y el diablo te empuja más. And the devil pushes you more. Y aunque tenga barriga, te empuja más. And even though you have a belly, he pushes you more. Porque te quiere tener derrotado. Because he wants to have you in defeat. Te quiere cansar. He wants to get you tired. Qué cansado estar así. How tired it is to be like this. No es bueno. It is not good. No es una buena posición. It's not a good position. Y te quiere tener en esa manera. And he wants to have you in that area. Y usted dirá, pastor, pues, yo no sé de qué me está hablando. You might say, pastor, I don't even know what you're talking about. Yo sí te digo de qué te está hablando. And I'll tell you what I'm talking about. Tal vez tu problema no son las drogas. Maybe your problems are not drugs. Pero hay otras cosas que te causan problemas. But there's other things that cause you problems. Tal vez tu problema no es el alcohol. Maybe your problems are not alcohol. Pero hay otras cosas que te caen, te traen carga. But there's other things that bring. Cada uno tenemos nuestros problemas. Amén. Cada uno tenemos nuestras luchas. Así es. Cada uno tenemos nuestras debilidades. Si tú eres corajudo, te hace enojar. Que te llenes de viles. Para que andes ahí caminando, chorreando viles. Molesto con todo el mundo. Displeased with all the world. No eres drogadicto ni alcohólico ni alcohólica. Maybe you're not a drug addict or not. Pero estás echando piles por la boca. But you are spilling now hatred. Todo te molesta. Everything bothers todo you. Todo te irrita. Everything irritates you. Nunca estás contento. You are never happy. O por lo menos 100%. Or 100%. Estás contento con algunos. You're happy with some. Y a otros ni siquiera los quieres voltear a ver. And some you don't even want to turn. Vienes a la iglesia. You go to church. Te saludas del lado de los que saludas. You te sientas, perdón, del lado de los que saludas. You say hi to the light. Y no saludas, no saludas al otro lado de la iglesia. Say hi to the other side of the church. Qué miserable es esa vida. How miserable is the life. Oh, y cuando te topas con esa persona. And when you come across that person. ¿Usted no ha sentido eso una vez? Have you ever felt that once? Yo saludo a gente en la iglesia. I've said hi to people. Dios le bendiga. God bless you. Y siento, hermano. And I feel, brother. Digo, Dios te bendiga más. And I say, God bless you more. Estás lleno de coraje, de sentimiento, no sé. You are filled with hatred or no sé qué te hice. I don't know what I did to you. Pero ni la cara le das a la persona, ¿no? You don't give him your face. Esa es una carga. That is a burden. Igual que las drogas. Exactly like igual que los vicios o hasta peor. Así es. It's just like a drug. No vives a gusto. You're not even happy. No duermes a gusto. You don't sleep well. Sueñas que estás peleando con esa persona. You dream that you're fighting with that person. Pastor, no soñé. Pastor, I dream. De veras. Dream. Yo me imagino una buena historia. For real? I see no pastor, que usted era una serpiente. That you were a serpent. Que usted era un lobo. That you were a wolf. Que usted era un negro así, animalote grande. That you were a big black animal. Dile al Señor que te limpie tu corazón. Tell the Lord to wash away your heart. Oh, Señor, son los más soñados, que le salieron los dientes de vampiro. Oh, Pastor, I dream that the fangs came out. Tendré las orejas, pero no los dientes. I might have the ears, but I don't have the fangs. Usted sabe lo que le estoy diciendo, amén. Amén, amén.
Porque a veces de lo que cae en nuestro corazón es lo que andamos soñando. Deja que el Señor quite toda carga de ti. Let the Lord take all worries. Deja que el Señor te limpie. Let the Lord wash you. Deja que el Señor te ayude a perdonar. Let the Lord help you to forgive. Si el pastor te ofendió, the pastor has perdónalo. Forgive him. No somos perfectos. We are not perfect. Si tu esposa te ofendió, if your wife has offended you, perdónala. Forgive her. No es perfecta. She is not perfect. Y así sucesivamente. ¿Cuánto dicen amén? Amén. Ver al Señor Jesucristo. Come to the Lord Jesus. Dile, Señor, ayúdame a sanar todas estas cosas. Help me to heal all those things. Quita todas estas cargas. Take away all my burdens. Él lo dijo. He has said it. Si alguno está trabajado y cargado, if someone is tired and weary, venga a mí. Come to me. Y yo os haré descansar. And I shall give him rest. Yo os haré descansar. I shall give him rest. Wow, gloria a Dios. Wow, amén, amén. Gloria a Dios por esa palabra. Amén. Gloria a Dios porque hoy tenemos acceso a esa bendición. Si vienes trabajado, cargado, deja que Él te haga descansar. Let him have rest. A veces vienes trabajado, sometimes you come tired, cargado, and weary. También por las cosas de Dios, probably because of things of God, el ministerio, ministry. Te cansas de estar estudiando la Biblia, you get tired for studying the Bible. Te cansas de predicar, you get tired of preaching. También nos cansamos de hacer las cosas de Dios. Amén, amén. Te cansas de ir manejando y llevando estudios bíblicos. You get tired of going and driving. No nomás el pecado nos hace cansar. Not just sin gets a veces sin. Las cosas buenas también nos cansa. Amen, amen. Te cansas de orar. Get tired of te cansas de ayunar. Get tired of te cansas de hacer la voluntad de Dios. Get tired of doing God's will. ¿Cuántos se han cansado de hacer lo bueno? How many have been tired of doing good? Hermano David dice que él. Yo sé que es cansado cantar en un culto, cantar en otro culto. I know it's tiring. Mano, ahorita levantó la mano. Es cansado preparar clases para los niños. It's tiring to prepare. ¿Cuántos se han cansado de hacer bien? How many have been tired? Es cansado venir a la oración. It is tiring to come to the prayer. Es cansado leer la Biblia. It is tiring to read the Bible. Es cansado mantenerte en tu creencia. Cierto. Cuando todo el mundo hace lo contrario. When the whole world. ¿Cómo que nos cansamos, sí o no? Así es. Todos hacen lo que no está bien. Everybody does everything that's not right. And you're trying to do things that are right. A veces nos cansamos. But sometimes we get tired. Como que a veces decimos, Señor. Like sometimes we say, Lord. Mira, todos hacen lo que se les antoja. Lord, they do what they want. Señor, mírame a mí. Look at me, Lord. Estoy tratando de seguir tu palabra. I'm trying to fill your word. El Señor te dice si estás cargado y cansado. And the Lord says, if you're tired and weary, ven a mí. Gloria a Dios. Yo te haré descansar. Amén, amén. Yo te voy a hacer descansar. I shall make you rest. Voy a Señor. Multiplicar tus fuerzas. I shall amén, amén. Voy a darte nuevos bríos. Sí, I shall Señor. Give you new strength. Yo estoy aquí para ayudarte. I am here to gloria help a Dios. Pero me gusta la forma en que él lo expresa. And I like the way he expresses it. You know, yo puedo decirte lo que yo quiera. I can tell you whatever I want. But I want to tell you what he said. Pero yo quiero decirte lo que él dijo. Me gusta como él lo expresa. I like how he expresses it. Llevad mi yugo sobre vosotros. Take my yoke upon you. Y aprended de mí. And learn from me. Que soy manso y humilde de corazón. For I am gentle and humble in heart. Y hallaré descanso para vuestras almas. And I will feel rest for your llevad soul. Mi yugo sobre vosotros. Take my yoke upon you. Y aprended de mí. And learn from me. ¿Quiere usted vivir una vida de descanso? Do you want to live a life of rest? Aprenda de él. Learn from gloria me. A Dios. Sea manso. Be humble. Humilde. Gentle. Sea como él. Be like him. No se estrese. Do not stress out. No se enoje. Do not anger. No pelee. Do not fight. Seamos como él. Let's be like him. Seamos como él. Amén, amén. Gloria a Dios. Hay gente que se enferma. There's people that get sick. Por no ser como Jesús. Because they're not like Jesus. Todo le molesta. Everything bothers them. Todo le irrita. Everything irritates them. Nada lo hace contento, feliz. Makes him happy. Lleve el yugo de Jesús. Take the yoke of Jesus.
Dijo él. He has said it. Es fácil. It is easy. Mi carga, my burden, es ligera. It's light. No se compara con la carga del enemigo. It does not compare to the lo que Dios nos pide que hagamos. What he asks us to do. Esta es nueva revelación. Let me tell you, this is new revelation. Lo que Cristo nos pide que carguemos. What Jesus asks us to carry. No es nada comparado. It is nothing compared a lo que el enemigo te pide que cargues. To what the enemy asks you to carry. El enemigo te pide que mientas. The enemy asks you to lie. El enemigo te pide que robes. To steal. El enemigo te pide que mates. He asks you to kill. El enemigo te pide que no tengas ni sentimientos. He asks you to even not have feelings. Lo que Cristo nos pide. What Jesus asks es ligera. Is light. Solamente cree en el Señor Jesucristo. Just believe in Jesus Christ. Niégate a ti mismo. Deny yourself. Dile no a la tentación. Say no to temptation. Es ligera su carga. It is light. His es fácil su yugo. His yoke is easy. Solamente dile a él, Señor, ayúdame. Just tell him, Lord, help me. Él te va a ayudar a cargar. He shall help you carry it. Lo que tú no puedas hacer, what you cannot do, él te va a ayudar a hacerlo. He shall help you do it. Lo que tú no puedas cargar, what you cannot carry, él lo va a llevar por ti. He shall take it for you. ¿Cuántos creen esta palabra? Amén, amén. Él cargó la cruz por nosotros. He had carried the cross for us. Pagó el precio por nuestros pecados. He paid the price for our sin. Nothing else we need to do. Nada más tenemos que hacer. But believe on Him. Pero creer en él. Trust Him with all our hearts. Confiar en él con todo nuestro corazón. Let Him take over control. Dejar que él tome control. Dile, Señor. Tell Him, Lord. Ayúdame. Help me. Voy a tomar el yugo. I shall take my yoke. No voy a voltear a ninguna parte. I shall not turn away. Ese es el yugo. That is the yoke. No voy a desviar mi mirada de ti. I shall not distract my sight from you. Voy a seguirte a ti. I shall follow you. Voy a seguir caminando a ti. I shall keep walking. I won't look to the sides. No voy a ver a los lados. I won't fear. No voy a temer nada. Porque tú estás conmigo. Because you are with me. Porque estoy mirando a ti. Because I am seeing you. Sí, estaba leyendo de Pedro cuando se hundió en las aguas. ¿Se acuerdan ustedes de eso? Amen. Pedro, y creo que era un predicador que escuchaba. And I think it was a preacher that was saying Peter. Me gustó porque dijo Pedro era un pescador. He said Peter was a fisherman. Y un pescador sabe nadar. And a fisherman knows how to swim. Un pescador sabe, siempre lleva un cuchillo para cortar redes, abrir pescados y matar animales. A fisherman always has a knife with him to cut. Si no pregunten a José, siempre carga eso. Machete ahí. If not, ask Brother Jose because he always carries a machete. Era un pescador. He was a fisherman. Experto. An expert. Pero fíjese nada más. But just look at this. Por más expertos que seamos. For how much an expert we are. Por más buenos que seamos. For how much good we are. Pedro empezó a caminar sobre las aguas. He started walking on the water. Maestro, si eres tú, manda que vaya a ti. Master, if it's you. Empezó a caminar. And he started walking. Porque tenía la mirada puesta en Jesús. Because he had his eyes. Pero de repente miró hacia los lados. Well, suddenly he looked to his left. Miró la tormenta. He saw the storm. Miró las olas. He saw the waves. Pensó en los tiburones. He started thinking about the sharks. Oh, y empezó a dudar y a desviar su mirada de Jesús. And he started to doubt. Y empezó a perder la fe. Y se empezó a hundir. He started to drown. Empezó a hundirse. To drown. Pero a pesar de que era un experto, but even though he was an expert, era por más experto que seamos, amen. Señor quiere que reconozcamos que le necesitamos. Amén, amén. Pedro ni se acordó que sabía nadar. Peter didn't even remember that he knew how to swim. Pedro tal vez ni se acordó que era experto en natación. Peter probably didn't even remember that he was an expert in. Podía haber nadado de angelito. Probably he could have done backstrokes. Podía haber nadado de muertito. He could have floated. Podía haber seducido ahí y haberse hecho un nado de mariposa. He could have done butterflies. Estaba cerca de las Olimpiadas, las Lenas. He was close to the Olympics. Ni se acordó. He didn't even remember. Es lo más necesitamos a Dios. It's the most need the Lord. Y te vas a acordar de lo que tú eres bueno para. You're gonna remember what you're good for. Necesitamos a Dios. We need to call upon the Lord. Necesitamos humillarnos a Dios. Amén, amén. Necesitamos reconocer que sin Dios no podemos hacer nada. We have to recognize that without the Lord we can't do anything. Oh, no creas que lo puedes todo sin Dios.
no podemos hacer nada. Do not believe that you can do it all on your own. Without God, we cannot do anything. Yo necesito de Dios. Amén, amén, amén. Necesito que tome mis cargas. Gloria a Dios. A veces como pastor también vienen cargas. Sometimes as a pastor, there is burden. Así es. Ay, hermanos, que cómo ponen cargas. Oh, brothers, that put necesito la ayuda de Dios. I need the help. Gloria a Dios. Es mi trabajo de pastor. It is my necesito cargar al hermano, a la hermana. Necesito orar por esa familia. I need to pray for that family. Y a veces se cansa uno. And sometimes we get weary. Señor, he orado por esta familia tantas veces. Lord, I have prayed for this family so many times. Y siguen haciendo lo mismo. And they keep doing the same thing. Como que no maduran. Like they do not. Cualquier cosita los desanima. Whatever thing comes up. Cualquier cosa los aleja de la iglesia. Whatever thing. Cualquier cosita ya están otra vez ahí con las mismas cosas. Whatever little thing, they're again with their little things. Gente inmadura. They don't mature. Y el pastor también se cansa. And the pastor also gets weary. Los mismos problemas. The same problems. El mismo problema matrimonial. The same matrimonial. El mismo problema juvenil, etc. The same youth problems. Pero gracias a Dios. But thanks to the Lord. Que tenemos a un Dios de poder. That we have a Lord of power. Cuando me siento cansado. But when I feel tired. Sé a quién recurrir. Amén, amén. Tengo un Dios maravilloso. I have a Lord of God. Predico a un Dios de poder. Cuando ya no quiero seguir adelante, I do not want to keep going forward. Le digo, Señor, aquí estoy. I say, Lord, here I am. Ayúdame. Help me. A seguir adelante. Amén, amén. Puesto de pie en esta tarde. Let's all stand for our feet this afternoon. ¿Por qué no vienes al Señor en esta hora? Why don't you come to the Lord this afternoon? ¿Por qué no le dices, Señor, quita estas cargas? Why don't you tell him, Lord, take my burden? ¿Estás cansado? Are you tired? Jesús te hace descansar. Jesus makes you rest. No tienes fuerzas. You have no strength. Él las multiplica aunque no haya. He multiplies even though you have. ¿Cómo no ha de hacerlo? How? ¿Cómo no ha de hacerlo? How can he not do it? Estaba, esto sí lo estaba leyendo esta mañana. This I was reading in the morning. Decía que estaba leyendo acerca de la resurrección de los muertos. And I was reading according to the resurrection of the dead. Y leía un comentario y decía este comentarista. And I was reading a commentary and this commentary. Que esta vida es todavía más significante que la misma resurrección. And this person was saying that this world is more significant than the resurrection. Más sorprendente que la misma resurrección. More surprising me than the resurrection. Hay gente que se admira o se sorprende de que vamos a resucitar. There's people that get surprised that we're going to be resurrected. Y el comentarista decía es más sorprendente la vida que la resurrección. And this person that was making this commentary was saying that that our lives are more impressing than the resurrection. ¿Cómo Dios no nos va a resucitar? How is God not going to resurrect us? Si solamente miramos la vida. If we can only see the life. Desde que nace en el vientre y se engendra una criatura. When they are created within the womb. ¿Cómo es formado en el vientre de la madre? How are they created within the womb? ¿Cómo nacen y empiezan a engordar? How they are born and they start. ¿Cómo empiezan a entender las cosas? They start understanding all things. ¿Cómo crecen los niños? How kids. La ciencia no puede todavía explicar muchas cosas. Science cannot explain much. Y el comentarista decía, si Dios nos creó y nos formó. This commentary was saying, if God formed us. ¿Cómo no va a tener el poder de volvernos a crear y a resucitar? How is he not going to have the power to create? Si él habló y fue hecho. If he has spoken and it was done. ¿Cómo no va a tener el poder de levantarnos una vez más para la vida eterna? Is he not going to have the power to just lift us up? Tenemos a un Dios vivo. We have a living God. Tenemos a un Dios de vida. We have a God. Tenemos a un Dios que tiene poder sobre la muerte. We have a God that has power and authority over death. Oh, Martha, no te he dicho que si creyeres verás la gloria de Dios. Oh, Martha, how I not tell you if you believe you will see the glory of God. Tu hermano va a resucitar. Your brother will resurrect. Sí, Señor, sé que va a resucitar en el día postrero. Yes, Lord, I know that he's going to resurrect. No, Martha, en este momento va a resucitar. No, Martha, in this moment he shall resurrect. Yo soy el Dios de la vida. I am the God. Dios. Lázaro, sal fuera. Lazarus, come out. Ya olía mal. He only smelled bad. Días de muerto. Days of death. Lázaro, sal fuera. Lazarus, come out. Levántate en el nombre de Jesús. Lift up yourselves in the name of Jesus. Ven al altar si necesitas de Dios.
Ven y deja tus cargas ante el Señor. Come and put your burdens into the Lord. Cualquiera que sea tu problema, whatever is your problem, cualquiera que sea tu necesidad, whatever is your necessity, dile: Señor, no puedo controlar mi persona. Say, Lord, I cannot control my person. Señor, no puedo controlar mi carácter. Lord, I cannot control my character. Señor, sigo maldiciendo en lugar de bendecir. Lord, I keep blaspheming instead of blessing. Ven al altar. Come to the altar. Recibe bendición. Receive your blessing. Señor está aquí para ayudarte. The Lord is here to help you. Para quitar toda carga. To take all burden. Todo pensamiento del enemigo. All thought of the enemy. Oh, ese pensamiento de yo no puedo. All these thoughts of I can do all things. Ese pensamiento de yo no puedo. All these things of I that I cannot do. Que el enemigo pone en tu mente. That he puts in your mind. Que es una carga. It's a burden. Es un problema en tu vida. It's a problem in your life. Has empezado a creer que no puedes. You started believing that you cannot. Has empezado a creer más en el enemigo que creer a Dios. You started believing more in the enemy than you can. Reprendo este pensamiento en el nombre de Jesús. I rebuke that. Señor, quita todo pensamiento negativo. Lord, take away all negative thoughts. Quita todo pensamiento de duda. Take all doubt. Quita todo pensamiento de cansancio, Señor. Take all weariness. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the